Mahoro mahoro neza abavukanyi mukunda gukurikirana ibiganiro vyacu vyo kwiga kuririmba neza, ndagarutse kandi ku buzima bw'uburirimbyi muri chorale. La fois passée nasize ndabemereye ko nzobibutsa ico muri imbere y'Imana, ico muri umuririmbyi aririmbira Imana ico ari au fait. Kuko nibaza ko akenshi twibaza ko umuririmbyi aririmba muri chorale ari wa wundi aja mw'isengero akaririmba akamelodi keza, ingoma, abavuza bakavuza, abatamba bagatamba, biba biryoshe murabizi, aba ari morale, ni ukuri n'Imana bw'ijuru iraturyoherwa ndabizi, biba biryoshe vraiment, ni ukuri iyo uririmbana umutima biba biryoshe cane. Rero nari nje rero kubabwira ku vyerekeye umuririmbyi en soi. D'abord kuririmbira Imana, nagira ndababwire ko kuririmbira Imana ari inkoho yo kubombarada shetani. Ari naco gituma mubona hari urwanko rwinshi kuri Sekibi kuko novuga gute, akenshi urabona abaririmbyi bategwa, vya bindi twagenda tuvuga amajaruzi, ibiki, murabizi neza muri Bible biranditse yuko shitani ari umuririmbyi mukuru mw'ijuru. Ni ukuvuga ngo aratujaruza cane, natwe iyo turirimba Imana ikapresiya, ikanezerwa n'indirimbo zacu, nawe afise aho adutegera mu majaruzi, afise aho adutegera mu bagenzi bacu, afise aho adutegera muri vya bindi vyose nagiye ndavuga bigenda biba mu makorale bitari vyiza. Rero kubera iki? Akenshi kubera iki novuga ni target ya Sekibi aba ari ku baririmbyi? Kubera ko twebwe nka kwa kundi nabivuga dusenga kabiri kandi dufasha abakristu gusenga. Muravyumva ico kintu? Gufasha umuntu wundi gusenga à travers yo kuririmba ni ibintu bidasanzwe. Nagira ndababwire, basha umuziki ushaka utabishaka urakubamwo. Si vya bindi umuntu aza akakubwira ubutumwa bikwinjira bigasohokera ngaha. Ni ukuvuga ngo umuziki uvyanka uvyemera, exemple iri simple, genda muri bus ugiye muri ville uvuye aho ushaka kuba uvuye. Ugende muri bus bagukubitiramwo umuziki wa Dombolo ya Solo canke uzi ko ari wose w'isi. Numva wowe mu bisanzwe ntuba ushaka kuwumva, ariko uwo muziki ndababwira urinda uva muri bus kaguma kazunguruka mu mutwe, kazunguruka mu mutwe. Rero iyo watuye ukavuga ukaririmba n'ayo majambo, ni ukuvuga ngo uba uriko urayiyaturirako, nimba ari amajambo mabi ari indirimbo y'isi, ivyo bintu uriko uratura wowe uzinguruka uraririmba akaririmbo bisanzwe, mugabo uba uriko uriyaturirako amajambo atariyo. Umuziki ni ikintu novuga kikwandukira utanabizi. Mugire exemple iri simple, fata indirimbo iyo ari yo yose y'Imana utanazi ari irya mbere uyumvise. Buri gihe uzokwama uyishiramwo utaririmba ijambo na rimwe, ari ukwumviriza gusa. Muzobona ngira nko mu minsi 3 canke y'insomero, iyo ndirimbo uyivuga uyirimba neza novuga gute, n'amajambo yose, amaparole yose ukayarimba neza. Ni ukuvuga rero umuziki ni ikintu kigufata. Vya bindi vyo kwicara nk'ahantu bariko bararirimba, uvyanka canke uvyemera, iyo ndirimbo ikubamwo, ikuzamwo utabizi. Donc ni ukuvuga ngo nariko ndababwira la force y'umuziki au fait. La force y'umuziki ukungene winjira mu mutima w'umuntu utamugishije inama, ata consentement mwavuganye ngo urumva ngo jewe ugasanga indirimbo wayimenye utigeze ufata umwanya wo kuyifata ngo uyiboroke. Donc ivyo muravyibuka iyo naba ndiko ndabigisha ukungene mushobora kwiga indirimbo, ivyo bintu narabivuzemo cane, kwumviriza narabivuzemo cane, nongera ndavuga ku vyerekeye ku vyerekeye les paroles, ukungene umuntu abanza kuyasoma, akayumva, akayamedita muri we. Ivyo ni ibintu vyose birenforce. Mugabo onye uba wabishizemwo uruhara. Ariko mu gihe utabishizemwo uruhara, raba nk'abakristu basanzwe baba baje gusenga les dimanches. Araza rimwe, kabiri, gatatu, ukumva indirimbo naho ataba ayiririmba yose, refrain yayifashe ku mutwe canke ariko aramima ntuzeya les melodies zageze aho karya karirimbo karyoheye, akaririmbo kavuga gutyo ukumva ariko aramima melody kandi iyo ndirimbo ari irya mbere ayumvise. Muravyumva? Donc ni ukuvuga ngo ururirimbo ni ikigwanisho kidasanzwe. Rero nabateguriye ngaha
narondeye amabibure nako muri bibure narondeye amaverse biblique agenda avuga ku vyerekeye umuziki. Mumbabarire amwe amwe ndaza kuyavuga mu gifaransa ko y'ikirundi ntayo mfise, ariko ndaza kubivuga mu gifaransa muvyumve neza. Nagira ndabumvishe seulement le pouvoir y'ukuririmba, le pouvoir ya louange, le pouvoir y'ukuririmbira Imana. Nico gituma mubona hari utwo tuntu tumwe tumwe shetani agenda atera mu mantuzeya, ndaza kubivuga après canke reka ndabivuge hanyuma nce ngirako ngire mvuge aya ma parole de Dieu. Ni ukuvuga ngo jewe narabaye mu Buganda, narabaye mu Rwanda n'i Burundi, narahabaye nahavukiye. Ni ukuvuga hose narabaye mu makorali. Sinzi kandi namwe mushobora kuba mubizi basha. Sinzi ko murabibona, nimba bitaba muri korali iwanyu Imana ishimwe. Muga amakorali menshi nagiyemwo, hari korali ubona tukagenda tukaririmba mu misa, hanyuma twaheza kuririmba mu misa ukabona ash nka nki nka nka nk'igice ca korali yose giye mu kabari. Iyo phénomène je yarantangaje. Si ukuvuga ngo baba bagiye gukora ibibi, ni ukuri iyo uri kumwe n'abagenzi biraryoshe gusangira kugira iki si bibi. Muga murabizi hari abanywa inzoga. Bose ntibanywa ifanta, hari abanywa inzoga. Kandi inzoga murazi irofu yazo iyo umaze kuzinwa ukaborerwa cane. Ni vya bindi usanga uriko uvuga ivyo utari ukwiye kuvuga, ugasanga uriko uragwana canke ugasanga eh, ubaye mu bindi bintu bitari muri programme au fait. Urumva? Munyumve neza, je suis pas contre abantu baja mu kabare, mugabo akabare ndiko ndavuga ikibi caco, I mean ndiko ndavuga ni hamwe ugenda mukagenda mukaborerwa. Muvuye gusenga, muvuye gufasha abakristu gusenga, ukabona mwese mugiye hariya mu kabare. Jewe nagira ndababwire, nk'umukristu wahezagiye mw'isengero, akaca agenda akakubona mu kabare waborewe. Muri iyo nkuru ndiko mvuga iyo waborewe uri novuga nti mu bwa pression nyene waborewe nyene. Ntabara mumbwire ico gisabisho wakoze imbere y'Imana kirabaye annulé kuko wa mutima wagiye kuganya, wa mutima wari watsindiye igihe wariko uraririmba, uwo mutima urabaye choqué ukubonye mu bindi bintu bitari vyo. Muravyumvaga basha? Munyumve neza, munyumve neza mumbabarire ariko ntegerezwa kubibabwira muvyumve. Ni ukuvuga ngo hari ahantu wateye igitsindo mw'isengero, Imana yanezerewe, abakristu bahezagiwe, wewe nyene wakoze ivyo bintu ugaca usanga ugiye hariya ukoze le contraire y'ivyo wariko urakora mw'isengero. Ni ukuri birababaza. Donc iyo phénomène je yarankuyeho ukungene aho hantu hose mwumva ni ibihugu bitandukanye, sindagera mu bindi ngo ndabe uko biba bimeze. Mugabo nasanze bose ugasanga hariyo akagroupe kama kari kumwe, ukabona bahejeje gusenga barangurira mu kabare bakanwa bagataha mw'ijoro, akaba ariho bataha. Donc ivyo bintu n'ukuri muvyumve aba ari attaque. Muba mwatewe. Kuko shetani ega arakuvuga ati okay genda ubikore urya muntu uramutsindiye hariya, ariko jewe ndazi aho nza kugufatira muri ya faiblesse yawe. Ego. Reka ngende direct ku majambo mwumve, muvyumve neza, mwumve ukungene kuririmba atari ibintu bisanzwe, atari vya bindi tuhora turirimba twahezagiwe ugaca utaha gutyo onye. Oya, kuririmba nagira ndabibereke ngaho ko ari arme ikomeye cane na shetani atinya kuko à partir yo kuririmba, à part yuko hari imitima ibohoka, hari n'ibindi biba. Reka reka ndabibasomere, reka kuvuga ibintu vyinshi, reka ndabibasomere muraza kuvyumva. Muri Actes des Apôtres 16:25 gushika kuri 40 muze kuhasoma nimwaronka akanya, ariko ndavuga aka verse gato, haravuga ngo vers minuit, Paul et Silas priaient et chantaient pour louer Dieu. Les autres prisonniers les écoutaient. Tout à coup, il y eut un violent tremblement de terre qui secoua les fondations de la prison. Toutes les portes s'ouvrirent aussitôt et les chaînes de tous les prisonniers se détachent. Mwavyumvise.
aba bantu murabizi iyi histoire yo muri Bible, iki gihe baba bari babafunze, bari babakubise, hanyuma barabafunga kubera babagiriza nyene yuko ngo bagiye kuvuga ubutumwa, ariko jewe ahantu ndiko ndahagarara n'aha hantu bariko baragira iki? Bariko bararirimba. Ni ukuvuga ngo kuririmba byaranyeganyije ya prison bari barimwo, imiryango iruguruka, amashene aracika. Basha iyo turiko turirimba mw'isengero, hari ibintu tuba turiko turanyiganyiza, hari amashene aba ariko aracika y'abantu y'ibintu baba barimwo, ntibikenewe ko tubimenya, ariko mwumve yuko hariho ubushobozi budasanzwe muri louange. Surtout, namwe murabizi basha, iyo muriko muraririmba vya vrai vrai, iyo mwagiyemwo kabisa, murahora mwumva action de grâce ukuntu muririmba, ugasanga umuntu ariko aratamba ibintu adashobora no gukontorora ko tellement aba aryohewe cane ariko aririmbira Imana. Ariko ukaza ubona rero wa munezero vya bintu vyose yakora, ukaza ubona shitani araje akagutera mu munota umwe muri kamere yawe canke mu kindi kintu ukabona habaye scandale. Sinzi ko murabibona muri chorale, ugasanga nk'umuntu mukontako, sivyo? Wa wundi wa muririmbyi muvuga ati uyu ahageze vraiment turazi ko imitsi iza kugenda neza. Canke wa mu instrumentiste uvuga uti uyu ahageze ndabizi ko vyose biza kugenda neza. Ukaza ubona uwo nyene ukaza wumva ngo nta mwanya afise. Canke ukavuga ngo, "Ah, ngo numva ngo ntameze neza ashaka kuza." Donc uwo muntu nukubera ko muba mwamukonseko, shetani nayo iba ibizi yuko uwo muntu akahagera aho hantu, sha ndaza gukubitwa, ya mashene araza gucikagurika, ariko akavuga ati reka ntoranye muri abo oya, ugasanga rero ni babandi bablessa abandi, kubera ko bazi kuririmba, bazi kuvuza instrument, nabo bakaca bavyigamba ngo ndabizi ngo ntahari, ngo hari ibitaza kugenda neza. Ariko mwibagira ikintu kimwe, hari iyo Mana yakuzanye muri korali ntishobora guhagurutsa n'uwundi. Kandi ico kintu ndashaka ko abaririmbyi twese tukimenyera. Hari succès ugerako, ukagera ahantu ukaririmba, ukagera ahantu novuga nti abantu bakwapresiya, abantu bavuga ngo uririmba neza, ukavuga uti asha nta wundi ni jewe. Kandi uba wabimenyereye ko abantu bose baraza bakabikubwira. Muga ukaza ubona iyo haje hakahaguruka uwundi, kuko abakoriste baguma baza, ukabona Imana izamuye uwundi muntu, ukaca ugira jalousie uti je namenyeye ko ari jewe, uyu waje kunkura mu bintu vy'iwanje. Nagira ndababwire ikintu, umva, hari umuririmbyi yavuze ngo amashurwe ngo aruma kabisa ayandi. Simvuze ngo uruma ngo ukagenda, mugabo accepter yuko hariho n'abandi bafise ingabire nk'iyi. Imana ntiyaguhaye ingabire wewe nyene. Hari n'abandi yahaye ingabire, kandi nabo bazoyikorera. Arivyo vya bindi ngaruka ku bumwe. Ubumwe, ubonye mugenzi wawe aduze, nawe nezerwa uvuga uti "Wow, tubaye babiri, nari ndi jenyene, rero ubu naho tubaye babiri." Ukabinezerererwa, kuko mubaye babiri, ya migozi niba hahora hacika imigozi 10, amashene 10, mubaye babiri hazocika 20. Muri iyo nkuru n'urugamba tugiyemwo. C'est pas kuririmba pour kuba umustar canke kugira ngo uronke ama-succès. Oya, ni urugamba nka kurya kuntu iyo muri ku rugamba mugiye kurwana, iyo plus abasoda baba benshi, plus muba mufise assurance yuko urwo rugamba murutsinda. Ariko plus muba bakeya, plus urwo rugamba mutarutsinda, kuko abo murwana aba ari benshi. Muravyumva? Nizere ko muriko muravyumva. Ikintu ca mbere Actes des Apôtres habivuzemwo. Iyo turirimvye, tukaririmbana umutima, haba tremblement de terre. Imigozi igacika, imiryango ikuguruka. Kandi mwumvise baririmba ari babiri, ariko abandi baprisonnier bariko baragira iki? Bariko barumviriza. Ni ukuvuga naho batariko bararirimba, muri urwo rugamba bari barimwo, kwumviriza vyonyene. Mwumvise? Ntibisaba kuririmba, kwumviriza vyonyene. Ni ukuvuga ngo mw'iyo miryango yugurutse, ntihugurutse umuryango wonyene wa Silas na Paul, hugurutse n'imiryango y'abaprisonnier bose. Basha, sinzi ko muriko muravyumva ivyo bintu. Mwumve agaciro mufise imbere y'Imana bantu. Mwumve agaciro mufise. Rero mw'ico gihe iyo mumaze kumenya ako gaciro, ndakurahiye ntusubira kwivayanga mu bintu ivyo arivyo vyose. Buri gihe uzogenda kuririmba, buri gihe uzogenda muri repetition, uzofata ko ugiye ku rugamba. Ntuzorepeta ngo ugiye ngo kugira ngo ama technique n'ibiki n'ibiki. Oya, uzomenya ati hano ndi muri
entraînement y'urugamba. Muravyumva? Ndi muri entraînement y'iki? Y'urugamba na Sekibi. Ari naco gituma nguma ndabisubiramwo, abaririmbyi tuba atake kuko tuba turi ku rugamba. Benshi ntibamenya ko baririmba kubw'urugamba, bazi ko baririmba parce que bafise don, bazi ko baririmba parce que ari uko nyene bimeze. No, ni urugamba uba uriko urangaje na Sekibi. Mu gihe uzosinzira na gatoya umugwaniza azokwinjirana. Mumbabarire ndiko ndabivuga. Yego nababaye ariko ariko nukuri ibintu ndiko ndababwira nukuri mumenye wamuririmbira mana wese aho uri hose ufise ijwi ryiza canke irisanzwe uririmba solo utarimba solo menya ko uri ku rugamba hari ijuru ryuguruka iyo wewe uririmbye hari imiryango yuguruka i- imbohe zikabohoka iyo wewe wuguruye umunwa wawe ukaririmba nukuri iyo ngabire yawe komeza uyirinde cane cane uyirinde Sekibi kuko afise jalousie idasanzwe reka nje directement kurindi jambo ryerekana ubukuru bw'umuririmbyi novuga nti aririmbira Imana. N'aka histoire karekare gatoya nako kuri Jericho mwese murabizi Jericho ah, abari mu Rwanda ariko no mu Burundi duhora tubikora. Hari igihe bahora borganiza muri foyer de charité ndavyibuka barigeze kuorganiza iyo prière ya Jericho, akenshi murabizi ko i tugira louange niniya cane iyo turiko turakora Jericho, kubera ko murabizi reka ndayisome gatoya kugira tuvyumve kumwe. Ndahera hagati na hagati ubishaka gusoma histoire yose ya Jericho y'intsinzi y'Abanyisirayeli kuri Jericho ni Josue gatandatu kuva kuri 1 à 14. Reka nsome agace gatoya aravuga ngo les portes de la ville de Jéricho étaient tout, toutes soigneusement barricadées contre les Israélites. Personne ne pouvait entrer, personne ne pouvait sortir. Le Seigneur dit alors à Jésus, regarde, je te livre Jéricho avec son roi et ses défenseurs. Toi et tous tes soldats, vous marcherez autour de la ville. Vous en ferez le tour une fois par jour, durant 6 jours. 7 prêtres précéderont le coffre sacré en portant chacun une trompette. Le 7e jour, vous ferez 7 fois le tour de la ville pendant que les prêtres sonneront de la trompette. Non, de quoi t'as vu, abaririmbyi, d'accord, instrumentistes, lorsqu'ils feront entendre une note prolongée, le peuple poussera un formidable cri de guerre et les murailles de la ville s'écrouleront. Ibisigaye murabandanya. Ibisigaye murabandanya. Ico nashaka ngira mwacumvise. Aba-instrumentistes ni ukuvuga ngo iyo muvuze ndavuga gute, murabizi neza yuko imbere ko dutangura kuririmba, aba-instrumentistes batugira iki? Baduha ton. Urumva baduha ton akaba ariho duhera mu kuririmba. Ndibaza yuko ni gakeya turirimba ata instrument. N'imiburi hari agagitari canke piano. Ni ukuvuga ngo aba-instrumentistes hano Imana irabavuzeho cane, irabavuzeko cane yuko nibo batanga nibo batanga signe yo gutanguza urugamba. Ni ukuvuga ngo iyo bariko bararirimba canke iyo bariko baravuza izo instruments zabo, ni ukuvuga ngo ah, abaririmbyi natwe ca dutangura iyi cri y'intambara jewe ndayiconsidera nka ziriya ndirimbo murabizi muri louange iyo turiko turabikora murabizi iyo hariko haraba irya prière ya Jericho turaririmba iyo turiko turaririmba uba umenga n'ahantu sinzi biraryoshe
Novuga ngo sinzi uko nobivuga ariko ngira muriko murumva ikintu ndiko ndavuga. Hano kuri Jericho hariho trompete nizo zagenda imbere, niyo abaririmbyi nibo bagenda imbere bakaririmba iyo son dutanga inyeganyeza yanyeganyeje ibikingi kandi mwumvise nkitangura kuvuga ngaha, ni ukuvuga ngo yari vile ikomeye cane, ababizi barabizi, abapatiri bahora babidusigurira batubwira ukungene ubwo uruzitiro rwa Jericho ukungene rwari rwubakanye ubuhanga n'ubukomezi budasanzwe, ariko induru y'intambara y'Abanyisirayeli yaranyeganyeje ivyo bikingi biragwa hasi. Muriko muravyumva ga basha? Sinzi ko muriko muravyumva nkuko ndiko ndavyumva, ariko nizeye ko muriko muravyumva. Ikintu ndiko ndagerageza kubabwira, ni ukuri ikintu ndiko ndagerageza kubabwira si ikindi, ni ukuvuga ubuhanga budasanzwe, ni ukuvuga ngo igikorwa kidasanzwe, ni ukuvuga ngo ico turi nk'abaririmbyi twebwe ni ikidasanzwe. Kubona dushobora kuririmba, kubona trompete ngira ni inzambu ko bavuga mu Kirundi, ndibaza ko ari iyo ivuze gusa vyonyene igatanga sinyare tukagira iyo son yonyene yanyiganyije ico gikingi kikagwa hasi. Iyumvire namwe, iyumvire namwe abaririmbyi twese dufise umutima uri hamwe, shitani ataducanishijemwo ngo tugume twidoga, ngo tugume tuvuga ibitagenda, ngo tugume tuvuga ngo urya ngo ngo nta kigenda. Ivyo byose nibiha inguvu sekibi, ku buryo ya ma louange yacu, vya bintu turirimba vyacu bidashobora kugira inguvu. Ariko turi kumwe nk'uku Pawulo na Silasi bari kumwe, bunze umutima hamwe, bakoze iki? Bararirimbye biranyiganyiga, aba tremblement de terre, imiryango iruguruka, amashene aracikagurika, kandi atari kuri bo bonyene, no ku bandi bose bari bafungiwe aho hantu. Reka mbandanye kugira ngo ntibibe birebire cane. Iyindi nayo, ahandi naho nagira ndabereke herekeye umuririmbyi muri Bible batwereka, naha anye kuri 2 Chroniques, reka ncisheho gatoya l'histoire, ni ukuvuga ngo umwami Josaphat, ubwami bwari bwiyunze buje kumutera, aragenda imbere y'Imana arasenga, hanyuma ngo Imana ibatabare, Imana imutabare, hanyuma Imana iramwumvira. Rero muri ivyo Imana yamwumviye, naha anye ndahera kuri 15 ariho umuhanuzi muri bo Imana yahagurukije kugira ngo avuge ibigiye kuba nyene, kuko bari bagiye mu ngoro y'Imana gusaba ubutabazi Imana ngo ibatabare, kuko bo badashoboye. Namwe mwiyumvire ubwami butatu buje kurwanya ubwami bumwe, abo basoda yari kubakura, ntivyari gukunda naho bariko bazi kugira. We yahisemo kugira iki? Gutabaza Imana. Mwumvirize ndihuta gatoya, ndabivuga nihuta. Kuri 15 niho mpera, verset 15 nababwiye ni 2 Chroniques 20 verset 15 niho mpera. Uwo muhanuzi aravuga ngo okay, baravuga ngo umutima wagiye w'Imana wabaye kuri Jahaziel, niba ndamuprononshije neza. Et Jahaziel dit: Soyez attentifs, tout Juda et habitants de Jérusalem, et toi, roi Josaphat. Ainsi vous parle l'Éternel. Ne craignez point et ne vous effrayez point devant cette multitude nombreuse, car ce ne sera pas vous qui combattrez, ce sera Dieu. Demain, descendez contre eux. Ils vont monter par la colline d'Or et Tissit, et vous les trouverez à l'extrémité de la vallée, en face du désert de Jéruel. Vous n'aurez point à combattre en cette affaire. Présentez-vous, tenez-vous là
et vous verrez la délivrance que l'Éternel vous accordera. Juda et Jérusalem, ne craignez point et ne vous effrayez point. Demain, soyez à leur rencontre, et l'Éternel sera avec vous. Josaphat s'inclina le visage contre terre, et tout Juda et les habitants de Jérusalem tombèrent devant l'Éternel pour se prosterner en sa présence. Les Lévites d'entre les fils de Kéatites et d'entre les fils des Kohathites se levèrent pour célébrer d'une voix forte et à haute l'Éternel, le Dieu d'Israël. Muvyumverera hano hoshaka ko mumva neza. Le lendemain, bukeye, ils se mirent en marche de grand matin pour le désert de Tekoa. À leur départ, Josaphat se présentant, se présenta et dit, écoutez-moi, Judas et habitants de Jérusalem. Confiez-vous en l'Éternel votre Dieu et vous serez affermis. Confiez-vous en ses prophètes et vous serez réussis. Et vous réussirez. Ah, muravyumva? Ndabandanya. Kuri 21. Puis, d'accord avec le peuple, il nomma ah, les chantres qui, revêtus d'ornements sacrés, ya myambaro yacu duhora twambara muri korale, et marchant devant l'armée. Mwabyumvise abaririmbyi abaririmbyi, uwo mwami Joseph yafashe abaririmbyi bambaye neza abashira hehe? Imbere y'abaki? Y'abagwanyi, y'abasoda. Mwavyumvise? Aravuga ngo et marchant devant l'armée, célébrer l'Éternel et disait, louez l'Éternel car sa miséricorde dure à toujours. OK? Mwavyumvise? Ntiyavuze ngo mwabasoda mwe mugenda imbere mwe mufise inkoho. Oya, yafashe abaririmbyi kandi bavuze neza, bapreshije, yavuze ngo abaririmbyi ngo bagiye imbere gusa, bambaye neza. Mwibuke kwambara neza muri chorale, ko narabivuze ku myambaro, mukamenya ko mwambara neza, ukamenya ntimutsitaze abakristu, ariko murabona ko ils ont souligné ça. Mwavyumvise, ils ont souligné ça yuko bategerezwa kwambara neza. Hanyuma ahandi baravuga ngo, um, mwumve ukwene vyagenze kugira ngo batsinde rwa rugamba. Mwumvise ko bagiye bararirimba ko Imana ari nyakigongwe ibihe n'ibihe. Kuri 22 baravuga ngo au moment où l'on commençait les chants et les louanges, l'Éternel plaça une embuscade contre les fils d'Ammon et de Moab et ceux de la montagne de Séir qui étaient venus contre Juda. Mwabyumvise? Mu gihe batanguye kuririmba, Imana yaciye ateza embuscade abo bantu baje kubatera. Qui était venu contre Juda? Bari baje gutera abayuda. Hanyuma baravuga ngo et ils furent battus. Uti rero uti batsinzwe gute? Reka mbandanye gatoya niho nca mpereza. Batsinzwe bavuga uko vyagenze ngo les fils d'Ammon et de Moab se jetèrent sur les habitants de la montagne de Séhir pour les dévouer par interdit et les exterminer. Et quand ils en eurent fini avec les habitants de Séhir, ils, s'a- ils, s'a- ils s'aidèrent les uns les autres à se détruire. Bafashanyije hagati yabo kugira ngo bicane hagati yabo. Lorsque Juda furent arrivés, abayuda bageze gushika hahandi Imana yababwiye baze guhagarara. Bavuga ngo lorsque Juda fut arrivé sur la hauteur d'où l'on aperçoit le désert, ils regardèrent du côté de la multitude et voici, c'était des cadavres étendus à terre et personne n'avait échappé. Nizere ko mwavyumvise neza.
mushatse kuvyumva neza mushaka aya maverse nagiye ndabasomera ndayashira muri description mugende muyisomere neza nshobora kuba peut-être nasomye nabi agafaransa kanje bigatuma mutavyumva neza ariko ndaza kurungika aya maverse biblique muyumvirize neza muga nagira ndababwire yuko Imana yacu ari Imana itangaje. Aba bantu uko ingene vyagenze babashize imbere b'abaririmbyi bariririmbira gusa bagenda guhagarara aho Imana yababwiye ngo bahagarare kandi murumva ko Imana yababwiye ati mwebwe ntimuza kurwana ni jewe nza kwikorera. Ni ukuvuga mu kuririmba kwacu shetani novuga gute Imana itanga confusion ku ba enemy bacu abari bashaka kurwanya ibikorwa vyacu bikaburizwamwo ariko ivyo biba mu gihe twiyunze n'Imana mu gihe twamaze kumenya cane cane ko twamaze guterwa tugasaba imbabazi Imana hama Imana nayo ikadufasha kuyininahaza kuko niyo ibidushoboza n'ubundi izo ngabire zose niyo iba yaziduhaye ego. Rero nizere ko umuririmbyi mugenzi wanje wa muririmbyi wipfuza kuba muri chorale ntugende muri chorale kubera chorale irimba neza gusa umenye yuko niwagenda muri chorale ari urugamba uzoba utanguye kwangaja na sekibi muvyumve neza hanyuma mwumvise yuko kuririmba vyonyene dusumba abasoda dusumba abasoda mu kurwana kubera akaririmbo akajwi kacu nuko turirimba Imana ngo Imana ni nkuru Imana igira imbabazi ibihe n'ibihe nuko Imana ibaha umugisha sinashaka ko iyi video iba ndende ariko nizere yuko mwatahuye ico muri imbere ari naco gituma nguma ndabisubiramwo turaterwa abaririmbyi pas parce que turaberanda cane oyaye parce que umurimo dufise urwo rugamba dufise kugira ngo ntidushobore gutsinda shetani idutezamwo ivyo bibazo bitandukanye vya bindi vyose nagiye ndababwira kugira ngo ducike intege n'ivyo tuza gukora ntibigire inguvu ariko iyo tumaze kumenya ko twatewe tukamenya yuko ico turi muri Kristu tukamenya ico turi nk'umuririmbyi aririmbira Imana nzima mw'ico gihe turiyubara. Iyo umuntu azi ko ari umusoda hari ibintu bimwe bimwe aheba abasoda bagira discipline cane umusoda ntayerera ahariho hose yambaye teni z'igisoda niyo bishitse agatembera amenya discipline ntiyivanga mu bintu ivyarivyo vyose nk'umuntu w'umusivile oya amenya limite ziwe amenya ivyo yemerewe hari discipline abasoda murabizi no muri Kristu no mu baririmbyi twari dukwiye kumera gutyo onye tukamenya iyo discipline yacu ko twamenye ko kuririmba kwacu ari inkoho tukamenya ego kugorora ya majwi yacu nkuko nama ndabivuga kuko Imana ikunda ibintu vyiza baririmba neza mais aussi surtout la prière niyo novuga nti amplificateur yacu ishitsa mu misokoro yabo turirimbira urumva iryo jwi ryacu n'ayo majambo y'Imana kwa kundi twabona ko umuziki utagisha inama umuziki ukora ku mutima w'umuntu ukamutuma novuga nti ukamutuma nawe yegera Imana gusumba biciye mu ndirimbo nukuri Imana ibahezagire ibahe umugisha nizere ko hari ico mwungutse nizere ko mumenye agaciro mufise mu maso y'Imana agaciro k'ubutumwa bwacu bwo kuririmbira Imana ko ari urugamba twangaja avec le malin kandi turamutsinda amaverse biblique yose twagiye turasoma ngaha yose twabonye yuko abaririmbiye iyo Mana bakoresheje kuririmba batsinze nta muntu n'umwe twigeze tubona yatsinzwe bose baratsinze nuko umukama abaha umugisha tuzokomeza tubandanya tuganira ndashimiye sinogenda ntashimiye cane abantu banyandikira kuri email nabahaye Imana ibahe umugisha mubandanye vyanyu nzobivuga ndiko ndabishira ku ruhande nzobivuga mu kindi kiganiro ngende cane cane ikiganiro gikurikira nzovuga ibintu bitandukanye vyerekana ko chorale iriko iraterwa na sekibi.
Ivyo bimenyetso mubibonye mupfukame. Nuko Imana ibahe umugisha, Imana ibahezagire, mugire ibihe vyiza, nizere ko arico mwungutse baririmbyi bagenzi banje n'abifuza kuririmba, mukabaha umugisha, mwibuke kugira like na subscribe, ariko mwibuke no kugira share, mupartage ku bantu benshi, surtout abaririmbira-Mana, bamenye agaciro bafise, nuko Imana ibahe umugisha, murakoze. Bye.